Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Москва, Внуковатәи аҳаиртә баӷәаза аҿынтә ишьҭыԥрааз аҳаирплан ԥықәсларак амамкәа Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы итәеит. Иахьа Шәачантә Аҟәаҟа иааит афымца дәыӷба Диоскуриа, уаанӡа Ласточка ҳәа изышьҭаз. Сынтәа 15 шықәса ҵит лаҵарамза 1 Кәтол ақыҭа аҽырҩрақәа рмҩаԥыргоижьҭеи. Дара рхы рыладырхәит араион ақыҭақәа рҿынтәи еиҿкаау акомандақәа. Иахьа инаркны Аҟәеи Москвеи иааиԥмырҟьаӡакәа ирыбжьалоит аилахәыра ЮВТ Аер иатәу аҳаирпланқәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза официалла аартра иазку аусмҩаԥгатә ашҟа инаԥхьан аветеранцәа, зҽаԥсазтәыз аусзуҩцәа, иара убас Аԥсны актәи аҩбатәи ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи рҭаацәарақәа. Москва Внуковатәи аҳаиртә баӷәаза аҿынтәи ишьҭыԥрааз аҳаирплан раԥхьатәи апассаџьырцәа аманы изаҟаразаалак ԥықәсларак амамкәа Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы итәеит иазырбаз аамҭазы. Араҟа уи иазыԥшын агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа, аныҳәатә церемониа иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко аиҳабыра. Действительно, сегодня историческое событие. Открытие аэропорта после реконструкции спустя 32 года. Аэропорт города Сухум имени Владислава Ардзинба принял первый регулярный рейс. Я в первую очередь хочу поблагодарить всех, кто сопричастен к этому событию. В первую очередь, безусловно, без политического решения этого события быть не могло. Благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, который дал одобрение этому проекту. И спустя 32 года граждане нашей страны, гости нашей республики имеют возможность приземлиться в аэропорту. Ҳаҭыр зқәу ажәлар. Хочется пожелать, чтобы этот аэропорт стал воздушными воротами в большой мир. Желаю нам всем мира, процветания и благополучия. Наунагӡа Аԥсынра. Аҳаирбаӷәаза аартра аҟынтәи аефир азырхиара иаҿуп. Уи шәахәаԥшырц шәылшоит анаҩстәи аҭыжьымҭаҿ. Иахьа Шәачантә Аҟәаҟа иааит афымца дәыӷба Диоскуриа, уаанӡа Ласточка ҳәа изышьҭаз. Апассаџьыртә дәыӷба мышкахь ҩынтә Сириуси Аҟәеи ирыбжьыслоит. Хсааҭки бжаки амҩа иқәхоит. Афымца дәыӷба Аҟәатәи аихамҩаҿы иаԥылоз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Иара убас ари аусмҩаԥгатә иалахәын Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнак Михаил Шургалини. Аҟәа амшын аԥшаҳәа унықәымԥшыкәа аусура узлалагари? Афымца дәыӷба Диоскуриа аԥылара аамҭа ааиаанӡа Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәааи, Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешбеи, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи аԥшаҳәахьы имҩахыҵит. Еицырдыруа аҭоурыхтә каҳуажәырҭаҿы акаҳуа агьама рбеит. Сергеи Кириенко акаҳуажәырҭа аҭааҩцәа аԥсшәа реиҳәеит, ирыдиныҳәалеит аџьеи ааԥынреи рымшныҳәа. Аԥшәмацәа рысас гәыкала дрыдыркылеит. 1 мая я маленьким ребёнком был, май проходил. Я рад, что такого президента имеем, таких людей имеем. Шәыԥсадгьыл шәагымзаап, шәыжәлар шәрыгымло Анцәа иҟаиҵап. Я рад вас видеть. Анаҩс, иара абраҟа, Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа ахаҿра излаҟоу аасҭа аиӷьтәразы ишьҭырхыз апроект иалацәажәеит. Аиҭашьақәыргыларатә проект зныԥшуа аинформациа акыдҩыларатә ҭӡы жәлары зегьы ирбаратәы аԥшаҳәаҿы аԥҵаразы еиқәшаҳаҭны аӡбамҭа рыдыркылеит. Аԥшәмацәеи асасцәеи апроект иалацәажәауа амшын аԥшаҳәа иқәланы, аԥсабара аԥшӡара иамҽханакуа аԥшаҳәа ҭырҵаауан, рымҩаҿы ирԥылоз ақалақьуаа гәарҭала ирызнеиуан. Амшын аԥшаҳәаҿы заамҭа зхызгоз абзиараз ҳәа нараҳәаны, аделегациа дәықәлеит аихамҩахь, афымца дәыӷба Диоскуриа аԥыларазы. Харантәила иҟаԥшьӡа, сахьала иҩычаны Аҟәатәи авокзал иаадгылоит жәларбжьаратәи афымца дәыӷба Диоскуриа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои афымца дәыӷба иҭаланы аиҿкаашьа гәарҭеит, абраҟа адәыӷба иазкыз шәахаакгьы рызҳәан. Ну что с девчонкою такою станется? Вагончик тронется, вагончик тронется, вагончик тронется. Вагончик тронется, перрон останется. Спасибо. Мҵәыжәҩада иԥыруа, Диоскуриа захьӡу афымца дәыӷба иаанагеит раԥхьатәи аԥсшьаҩцәа. Аринахыс адәыӷба лассы-лассы Аҟәатәи адәыӷбатә аанҿасырҭаҿы иаҳԥылалоит. Уи иаанагаз аԥсшьаҩцәа шәаҳәарылеи кәашарылеи ирԥылеит аԥсуаа, уи адагьы ашәҭқәа рыманы иаҳзааит. Афымца дәыӷба Диоскуриа аара аҳаҭыраз еиҿкааз акультуратә программа аадыртит ақәра-нҵыра ду заҭәашьоу абыргцәа рхор Нарҭаа. Афымца дәыӷба аҩныҵҟа зегь рыла еиқәшәоуп, икнаҳауп архьшәашәагақәа. Уҭел агәы тәазар, уигьы аԥсы ахьахоуҵаша аҭыԥгьы еиҿкаауп. Ари аҩыза адәыӷбала уаауазар, абилеҭ ахә 360 мааҭ аҟынтәи иалагоит. Адәыӷба Аҟәеи Сириуси мышкахьы ҩынтә ирыбжьыслоит. Ауаа ирыхәо ҟалааит, зегьы рзын иԥшӡахо, ихаахо Анцәа иҟаиҵааит, нас ари ауаа рзоуп изаауа, иара рыхәаат, амала абри аостановкақәа иамоу маҷуп, ирацәаны иҟалааит ақыҭақәа инхо рзын. И абри аелектричка аанцара аус зуан после войны, нас ҳамҩақәа ҽеиӡамызт, егьи имаҷ. Ажәакала, шәгәы иазымычҳакәа шәдәылҵит. Аиеи, нас уи, нас абра сынхон, нас, короче, абри аауеит анырҳәа, нас, убри ауп, убри аныҟала, ақыҭаҵәҟьа иаанҿасны, ауаа шьҭыхны ирго аԥахьа еиԥш ишыҟаз. Уи, нас, ари ԥшь-вагонкгьы маҷхап, уи даҽа ԥшьба цаҭагьы ҟалоит, ирԥшаауеит, ауаа ирыхәо ҟалааит, убри ауп самое главное. Даара ҳзеигәырӷьаро ус ҟалеит иахьа, ибзиоуп, иахьааз адәыӷба, зегьы еигәырӷьоит, ажәлар еизеит, гәырӷьароуп, амра каххаа иԥхо, иаргьы игәазырҳагахо иахьааз, ажәлар зегьы ҳаигәырӷьоит. Абас Аԥсны жәлар зеигәырӷьара, Аԥсынра ирацәаны иҟалааит ахҭысқәа. Иахьа аеропортгьы аадыртуеит, аригь хҭыс дууп. Абри аҩыза агәырӷьарақәа ҳҿар, ахаанхо еизҳауа, ҳҿар Аԥсны аҭынчра ҟало, Аԥсны жәлар еизҳауа, агәабзиара агәамч рыман Анцәа иҟаиҵа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа адинамикатә ҟазшьа аманы аҿиара амҩа ишану. Адәыӷба ааиреи аҳаирплан атәареи уи арҵабыргуеит ҳәа азгәеиҭеит Ахада. Наши взаимоотношения получили особый импульс. Я уверен, что реализация такого рода проектов направлена на улучшение качества жизни граждан нашей страны. И в этой связи всё, что делается во взаимодействии с нашими российскими коллегами, направлено на улучшение взаимодействия, в том числе и в таких стратегических направлениях, как инфраструктурное развитие, значит, социальное обеспечение граждан нашей страны. Это целый комплекс, ряд вопросов, которые придают особый импульс нашим взаимоотношениям. Афымца дәыӷба Диоскуриа Шәача иҟоу Имеретиатәи акурорт аҟынтәи Аҟәанӡа амҩа иқәхалоит хсааҭки бжаки. Ԥшь-вагонк рыла ишьақәгылоу афымца дәыӷба иаабац адәыӷбақәа раасҭа акырынтә аныҟәашьа ласуп. Уи алагьы амҩа ақәхара аамҭа аркьаҿуеит. Вы помните, это было поручение президента России Владимира Владимировича Путина по итогам встречи с президентом Абхазии Бадра Зурабовичем. Было принято несколько решений. И мне кажется, очень важно, что вот то, о чём договорились, договорились руководители двух стран, точно день в день было обещание, что 1 мая в праздник пойдёт новая электричка Имеретинская долина, Сириус, Сухум. Эта электричка пришла. Ну и, знаете, хочу сказать огромные слова благодарности руководству Российских железных дорог. Они получили поручение президента России, ну и выполнили его не просто в срок и добросовестно, а, что называется, превосходя ожидания, потому что такой красивой электрички в России больше нет. Афымца дәыӷба Аҟәа иааӡаанӡа адәыӷбатәи аанҿасырҭақәа рҿы аантәы иаақәгылоит. Зныкала 400 рҟынӡа аԥсшьаҩцәа аанагар алшоит. Адәыӷба ахьӡ Диоскуриеи адәахьы излаҩычоу асахьақәеи аԥсуа ган аԥшьгарала акәын ишеиқәыршәаз. Убри аус ҟаларатәы, апроект аус ауратәы, аиашазы, иҟаҳҵаз, иадаҳулаз аихамҩа рацәаӡоуп, иахәҭаз зегьы аҭыԥаҿ иааганы, еиҿкааны, ишахәҭоу еиԥш, нас ҩынтә-хынтә абра иара апоезд бжьысны, еиҭах иагу ибжьоу гәаҭаны, абас зегьы еиҿкааны ианыҟаҳҵоуп аамышьҭахь, иахьа абри иааратәы ҭагылазаашьа аныҟала. Афымца дәыӷба Диоскуриа шьҭарнахыс ҳалаԥш ҳәааҿы иҟазаауеит, абжьы ақалақьуаа ирылаҩлоит, мҩамш Диоскуриа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи аихамҩа адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Иван Колесников аныҳәатә гәалаҟазаара зцыз аусмҩаԥгатәаҿы Урыстәылатәи аихамҩа 20 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы агәалашәаратә медал инапы иаиркит Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа. Ари амедал Аԥсни Урыстәылеи реихамҩатә усеицураҿы илагала иасимволуп. Владимир Путини Бадра Гәынбеи рыдҵаҟаҵарала ҳтәылаҿы иахьа ахархәара рзухоит агәабзиарахьчара аганахьала апроект дуқәа. Урҭ рынагӡашьа гәарҭеит Аԥсны иаҭааз Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашкои. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашкои ареспубликатә хәышәтәырҭа иаҭааит. Агәабзиарахьчара аганахьала ҳтәылаҿы ахархәара зураны иҟоу апроект, уи ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара ауп. Последнего сюда прихода уже из земли вышли. Когда мы были в прошлый раз, Михаил Эдуардович, был на этаж ниже весь пласт работ. Сейчас уже, видите, поднимается каркас. У нас срок сдачи данного объекта в 26-м году. Проблем никаких технических у нас нет. Проект у нас согласован, всё ведётся в соответствии с проектом, прошедшим российскую экспертизу. На сегодняшний день получен аванс в размере 191 миллиона рублей. Здесь с электроснабжением откуда будет? Здесь с электроснабжением строится отдельная линия на детскую больницу и, соответственно, устанавливается трансформаторная подстанция первого типа с бесперебойным источником питания, с дизельным генератором. А водоснабжение откуда? Водоснабжение у нас централизованное, оно беспроблемное, тоже постоянно. Ну, то есть все технические условия будут выполнены. Технические условия все получены ещё при начале проектирования. Сколько потребляемая мощность будет объекта? Вообще у нас подстанция на 2 мегаватта. А, 2 мегаватта. Да, ну, это поэтому с запасом. С запасом. То есть, если технологии будут развиваться в последующем, то мы закроем. Ну, вот как сейчас у нас там возникает. Хорошо, хорошо, договорились. Спасибо. Иара убас адиспансеризациа ҳәаақәа ирҭагӡаны аусура ду мҩаԥысуеит ашкол хәыҷқәа ргәабзиара аҭҵааразы. Агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Урыстәыла иналукааша амедицинатә центрқәа. Уи ус шакәу шьақәирӷәӷәеит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашко. На сегодняшний день проводятся профилактические осмотры детского населения. Осмотрено 21 739 детей. Часть детей, больше половины, поставлена под диспансерный учёт. 26 тысячам детей выставлены диагнозы и 11 тысячам выставлены впервые диагнозы. То есть каждый практически 40 процентов это 40 впервые выставленные. Да, 40 процентов впервые выставленных диагнозов. Также в рамках вашего поручения провели осмотры маломобильным группам детей. Выехали адресно группой врачей в квартиры к маломобильным детям, провели осмотры специалистами индивидуально каждому ребёнку. Выявили диагнозы. Это были дети с детскими церебральными параличами, тяжёлыми неврологическими патологиями. Кто-то из них требует хирургического лечения? Хирургического лечения нет, там требуется в основном реабилитация. Планово решаем вопросы, да. Госпитализация была проведена в рамках профосмотров пяти детям, отправлены в федеральные центры на лечение. Также ещё 10 детей получили вызова на стационарное лечение в федеральных центрах. И остальные дети в плановом порядке готовятся на дальнейшую госпитализацию. А телемедицинские консультации используете? Телемедицинские консультации используем повсеместно. Все детишки осматриваются. Дальше второй этап диспансеризации, телемедицинских консультаций, вызовы в профильные федеральные клиники, обратная связь. Все прекрасно работают. Спасибо вам огромное. Спасибо Российской Федерации. Определённые дни будут дополнительные, когда могут люди приехать. Мы информационную составляющую также через сайты Минздрава. Всё это будем, да, информировать, чтобы люди приехали. Ареспубликатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакыраҿы аусурақәа мҩаԥысуеит амедицинатә мруга ангиограф ахьышьақәыргылахо ахыбра аргыларазы. Ари амруга ҳтәыла иаҭахуижьҭеи акрааҵуеит, агәада ачымазара змоу ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Активными темпами идёт строительство, управление капитального строительства Республики Абхазия строит вот здание. Вот сейчас недавно залили вот перекрытие. Всё идёт очень быстрыми темпами. Идём всё в срок, своевременно. К 15 июня у нас будет уже сданный объект, всё оборудование необходимое заказано. И важный элемент всё-таки энергообеспечение, потому что Энергообеспечение объекта нам сейчас дают техническое задание в соответствии с требованиями под оборудование, и соответствующие объёмы электроэнергии будут поставлены сюда на объект. Уже у нас здесь на территории республиканской больницы находится своя подстанция, здесь есть необходимый объём электроэнергии. Объём электроэнергии достаточно. Сейчас нам единственное уточнение, под сам ангиограф необходимо техническое задание, нам его уже выдали практически. И под это техзадание будет закуплено всё необходимое, все материалы, потому что... Вот давайте вы мне до 15 мая, Эдуард Валерьянович тут мне доложил, что все вопросы технические по электроснабжению, они урегулированы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла агәабзиарахьчара министр Михаил Мурашкои уаанӡа излеицәажәахьаз ала, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаҭоуп автомобиль КамАЗ ашьаҭала иаԥҵоу еиҭаҵуа афлюорографиатә кабинет. Иара убас арентгентә стационартә аппаратқәа ҩба Тҟәарчали Гагреи ирыҭахоит. Бадра Гәынбеи, Сергеи Кириенкои, Михаил Мурашкои, Едуард Быҭәбеи ареспубликатә хәышәтәырҭа ателемедицинатә центр иаҭааит. Иара аадыртижьҭеи 22 консультациа мҩаԥыргахьеит. У 11 тысяч детей впервые выявлены заболевания. То есть это всё говорит о том, что эта работа абсолютно востребована и нужна, потому что первичная диагностика, часто выявляются заболевания глаз, опорно-двигательной системы, эндокринные заболевания. Поэтому по результатам, когда всё подытожат, помимо индивидуальных рекомендаций, будут ещё общие рекомендации. Системные рекомендации для Министерства просвещения, для службы образования, для детских садов и для системы здравоохранения. Ну и индивидуально всех подхватываете, да? Конечно, всех, кто нуждается, да. Всё, что нуждается, да. То есть телемедицина работает, штат Центра здоровья детей и подростков проводит телемедицинские консультации. Тех детей, которых нужно было эвакуировать, соответственно, для лечения в федеральных клиниках, тоже сделали это всё. Сколько пришлось ребят эвакуировать? В общей сложности, по-моему, пять человек, да. Высокая производительность труда. Мы отрабатывали это в прошлые разы. Вот. Ну, это огромная работа. Спасибо вам большое. Все договорённости, то, что Бадра Зурабович договаривался, обращался к Владимиру Владимировичу Путину, это поручение нашего президента. Ну, и вот, да, хочу сказать спасибо и Михаилу Альбертовичу, который это оперативно курирует и помогает. По оборудованию у нас тоже всё в графике, да? То есть мы под стройку синхронизируемся с поставками оборудования. Мы уже отрабатывали, да, с ангиографом напрямую с производителями. И, соответственно, здесь никаких сложностей не будет. Но Эдуард Валерьянович молодец, всё сделал в срок. Всё нормально по договорённости. Агәаҭарақәа рхыркәшамҭаз Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашко ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. По поручению двух президентов Российской Федерации Владимира Владимировича Путина и президента Республики Абхазия сегодня реализуются большие серьёзные проекты по линии здравоохранения. Самый большой такой значимый проект — это, конечно же, здоровье детей и подростков, строительство детской больницы в городе Сухум и большая работа по осмотру детей нашими специалистами из ведущих центров страны под руководством научного центра детей и подростков. Это диспансеризация. деток в организованных коллективах и в том числе детей, которые находятся по состоянию здоровья на дому. Уже осмотрено 21 700 детей. У 11 тысяч детей выявлены впервые заболевания. То есть это говорит о том, что эффект от этой диспансеризации колоссальный. И ещё один такой серьёзный большой проект — это строительство подразделения для оказания помощи пациентам с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Это ангиографический кабинет. Оборудование уже всё закуплено, и сейчас идут строительные работы подготовительные для монтажа. Мы планируем, что в июле месяце эта установка и этот кабинет должны начать работать. Будем поставлять дополнительно рентгеновскую установку в больницу в Гаграх. В ней есть большая необходимость. И в том числе мы сейчас заезжали, посмотрели готовность к туристическому сезону, что необходимо ещё сделать, потому что количество людей будет достаточно большое, как прогнозируется, и поэтому важно является ещё и организация экстренной помощи, неотложной в том числе. Хочу сказать, что совместно с Эдуардом Валерьяновичем, с коллегами, врачами, и наши специалисты, и специалисты Абхазии, ну, в общем, решают большие серьёзные задачи. В чём ещё большой плюс от нашей совместной работы, то, что происходит, ну, так сказать, обмен знаниями, обмен опытом, который даст возможность в последующем детям оказывать помощь и взрослым уже совершенно на другом уровне. Спасибо. Дениза Гергиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба зхадараҿы дыҟаз аиҳабыратә делегациа ҭааит Ҟрымтәи арт-кластер Таврида. Делегациа аилазаараҿы иҟан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, акультура министр Даур Ақаҩба, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Урҭ аҭаан ирбеит Урыстәыла иналукааша аҿар рырҿиара иазку ацентр. Бадра Гәынба ахә ҳаракны ишьеит арт-кластер Таврида апотенциал, арҿиаратә индустриа аизырҳара ацентр аҳасабала. Иара убас акультуреи аҿартә политикеи русхк аганахьала Аԥсни Урыстәылеи русеицуразы азҿлымҳара ааирԥшит. Абар, сынтәа 15 шықәса ҵит лаҵарамзак азы Кәтол ақыҭа аҽырҩрақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Дара рхы рыладырхәуеит араион ақыҭақәа рҿы еиҿкаау акомандақәа. Сынтәатәи аицлабрақәа ирылахәын хә-гәыԥк. Аԥхьахә агаразы еицлабуан Кәтоли Арасаӡыхьи рҽыбӷаҟазацәа, иара убасгьы Тамшьааи Џьгьардааи еизгоу ркоманда ахаҭарнакцәа. Аҽырҩрақәа рымҩаԥгара еснагь ахаҵгылара арҭоит араион анапхгара. Аԥхьахәқәа згоз аҽыбӷаҟазацәа рзы араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 300 000 мааҭ аԥара. Ҭоурыхлеи, қьабзлеи, ҵаслеи ибеиоу ақыҭа Кәтол имҩаԥган аџьеи ааԥыни рныҳәа иазку ареспубликатә ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс рыԥсҭазаара ирзаҟәымҭхо иадҳәалоу, ршьарда иалоу акы акәны иԥхьаӡоуп аҽыбӷаҟазара. Иеиҵагылоу аҿар, ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа хатәрақәа шьҭрала иаарго, аҵасқәа еихаҳауа иахьагьы ари аспорт хкы азҿлымҳара ду арҭоит. Абар, сынтәа 15 шықәса ҵит маи 1 азы Кәтол ақыҭа аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәатәи аицлабрақәа ирылахәын х-командак. Аԥхьахә агаразы еицлабуан Кәтол, Арасаӡыхь, иара убасгьы Џьгьардеи Тамшьеи еидызкыло акомандақәа рхаҭарнакцәа. Ҽаанбзиала шәнеиаат, аҭынчра ҟалаат Аԥсынра ахьынӡанаӡааӡо. Иазҳар аҿиара ҟалаат, аԥсуара ҳбызшәа, ҳҵас анцәа иумырӡын. Шәанныҟәозаалакгьы, абзиара иатәызаат шәныҟәара. Ҽаанбзиала шәнеиаат, аҵеицәа ақәра ду нышәҵаат, аиҳабацәа шәыпату қәҵашьа ҳақәшәаат. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит Кәтол ақыҭа иқәынхо. Ҳахьӡала, ҽаанбзиала шәнеиаат ҽазныкгьы. Иазгәаҭатәуп аҽырҩрақәа рымҩаԥгара есышықәса ацхыраара шанаҭо Очамчыра араион ахадара. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа еизаз ирыдныҳәало иазгәеиҭеит ас еиԥш аусмҩаԥгатә ԥхьаҟагьы араион анапхгара рганахьала адгылара шаиуа. Иара Кәтол ақыҭа, нас, даараӡа ирацәаҩуп, гәык-ԥсыкалагьы иахаҵгыло, иара аҽырхәмарцәа, аҽы иақәтәоу, иҽыжәло, цәгьалагьы ибзианы еиҿкааны ирымоуп дара, нас ҳаргьы араион аҟны иҳалшо ала ацхыраарақәак, нас убри иҳалшо ахәыҷала еснагь ҳрывагылоуп, ҳрыдгылоуп. Аиҳараӡак аиҿкаарақәа, нас, абра ижәбоз зегьы-зегьы, нас, дара аҷкәынцәа роуп еиҳарак изыбзоуроу, аиаша азыҳәан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ауаагьы маҷым, ааира иаҿуп, нас, аныҳәа, ҽаанбзиала инеиаат, ҳажәлар зегьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо абас еиԥш агәырӷьарақәа, аманшәаларақәа ҟало, ҭынчра ҟало Анцәа иаиҵа. Сашьа рыманы сааит, аха аинтерес сымоуп, аиашаҵәҟьа. Ара сааиуеит есышықәса, избанзар, саб иашьа аҽыҩраҿы даауп. Уи дыхәмаруеит, зегь реиӷьу аҽы имоуп. Иахьӡу иҽы? Басиак ихьӡуп. Уаб иашьа ихьӡуи? Инал Галанӡе. Арҭ аицлабрақәа рыҟны аҽыбӷаҟазаҩцәа еиԥхныҩлон х-дистанциак рыла, уи 1100 метра, 1400, 2000 метра. 1100 метра адистанциа аҟны аиааира игеит Витали Агрба, аҽы Сухарь, уи аԥшәма Ҭемыр Чкадуа. Аҩбатәи аҭыԥ Беслан Бжьаниа, аҽы Марсело, аԥшәма Леон Ҷолариа. Ҽаанбзиала шәнеиаат аԥхьа иргыланы, сынтәатәи ашықәс, ашықәс ҿыц ҳазҭалаз иахьа первый раз скаковой сезон ҳабра иааҳартит, ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала шәызегь, ахәыҷы аду гәырӷьара гәамч шәыманы Анцәа иҳәаат. Астартгьы цәгьаӡамызт, егьысгьы аҽқәа первый раз иқәыз роуп. Наҟ-наҟ иҵегь рыҽдыриашоит, иҵегь еиӷьны иқәу иалагоит. Иахьатәи аныҳәа, дад, зегьы жәлары рныҳәа дууп. Иаагылеижьҭеигьы иҟоуп ҳабацәа, ҳабдуцәа. Иара сара уамашәаҵәҟьа сеигәырӷьеит иахьатәи аныҳәа иҳамоу. Аԥсҭазаара, абзиара, аманшәалара, абри рзеиӷьасшьоит ажәлар зегьы. Ҳшьақәгылаат, бзиа ҳаибабаат, ҳнапы еикәыршаны. Ԥхьаҟа ҳаԥсынра ҳаит иԥсацәоуп, анаџьалбеит ҳәа рҳәо, ус Анцәа ҳҟаиҵа. Абас ауп. Иахьа аныҳәа ду, ажәытә абыржәы ҳанааиуаз абра ҳаицәажәон, апарад ахь ҳнеиуан, уи акраҵанакуан, ажәлар еиднакылон, иахьагьы абра Кәтолаа срыкәыхшоуп, абра аиҳабыра абра итәоуп. Абри иахьеиҿыркааз, еиҿызкааз даара ҭабуп ҳәа расҳәоит, зегьы ирзыҟаҵаӡом ара, зегь бзиа ҳбоит, аха иаҳзыҟаҵаӡом. Маншәалала имҩаԥысаат, машәыр Анцәа ирықәымҵан иахьа иҽыжәлоу. Ари амш ныҳәазы еиуеиԥшым аҽыбӷаҟазаратә хәмаррақәа мҩаԥган, урҭ ируаку аҵәыршәра хкаҿы еицлабуан Кәтолааи Арасаӡыхьааи ркомандақәа. Ахәмарра даара аинтерес ду рыҵан имҩаԥысит, уи еизнагаз абыргцәа хатәрақәеи асасцәеи аҿари даара ргәалаҟазаара бзиан. Ари аицлабраҟны Кәтолаа 7-и 1-и ҳәа Арасаӡыхьаа ркоманда иаԥыргоит. Ас еиԥш аҵак ду змоу аԥсуа хәмаррақәа рымҩаԥгара изызҳауа аҿар рзыхәарҭара ду шалоу азгәеиҭеит аспорт азы атәыла ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба. Иахьа аныҳәа ду имҩаԥысуа Кәтол ақыҭа, Очамчыра араион, аҽырҩра, аҽырхәмарра, ари ажәлар рзыҳәан, ақыҭақәа рзыҳәан, араионқәа рзыҳәан даараӡа гәышьҭыхга усуп. Абри аиҿкаара ҟазҵаз, ахаҵгылара ҟазҵаз, Очамчыра араион ахада роума, ақыҭа ахадацәа роума, ажәлар роума, аидгылара ҟазҵаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Атәыла ахадара ахьӡала абзиара рзыҟалааит зегьы, реиқәшәара, ажәлар, аԥсуа жәлар реиқәшәара, реибабара есқьаангьы аҿар иатәхаат, абзиа иатәхаат, аизҳара иатәхаат, зегь ҽаанбзиала шәнеиаат. Анаҩстәи аицлабра иалагаанӡа жәлар реизара адепутатс иҟаз Вахтанг Гәаланӡиа игәалашәара аҳаҭыр азы ирылаҳәан минуҭктәи аҿымҭра. Абра ишыжәдыруа еиԥш, Лиаҟа Гәаланӡиа Вахтанг ҳәа зырҳәо убри Аџьынџьтәылатә еибашьра аахижьҭеи абра Аԥсынра азын, аԥсуара азын иџьабаа цәгьан, убри ихьӡала нас ишыҟалаз жәбоит, убра иҭахара зегь уи ишәдыруа усуп, убри еснагь ари иаци иахьеи жәаци ракәӡамызт, еснагь дадгылан, абра ақыҭа анимҩаԥысуа ахынҭаҩынҭарақәа ицо зегь дызлахәымызт ҳәагьы аҟаӡамызт, иџьабаа цәгьан, убри ихьӡалагьы абра ҽырҩра ҟаҳҵоит, убри аамышьҭахь иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡалагьы ҽырҩрак ҟаҳҵоит. Иара убасгьы ашьацқьа злоу аҽқәа дырҩит 1400 метра. Аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз иранашьан аԥаратә ҳамҭа. Ари аиԥхныҩлара аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит Ҭемыр Чхьабелиа, аҽы Антек, аԥшәма Ҳаџьал Оглы Џьамал. Аҩԥсы иџьабаа даараӡа иӷәӷәан, ҳара аҽырҩра дазааԥсахьан, аиқыҭа дазааԥсахьан, убри аганахьала ихьӡала абра аҽырҩра аарҵит, уахь иудалхымзаап. Анаҩс имҩаԥган ҽыла ампласразы аицлабра. Араҟа еиқәшәеит Кәтолааи Арасаӡыхьааи ркомандақәа рыхәмарҩцәа. Имҩаԥгаз ахәмаррақәа зегьы амаҵ азыруан зԥышәа ҳаракыз хҩык аӡбаҩцәа. Уи Алиас Палаванӡиа, Витали Мамедоглы, иара убасгьы урҭ рыбжьара аӡбаҩ хадас дрыман Мазлоу Џьалагәониа. Арҭ ахҩыуаак рнапы ианыз аҭакԥхықәра ԥсыцқьарала инарыгӡеит, ҳәарада, ахәмарра блахкыган имҩаԥысит, аинтерес рзаҵан иахәаԥшуаз хәыҷи дуи зегьы. зегьы. Арҭ аицлабрақәа рыҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Арасаӡыхьтәи акоманда ахаҭарнакцәа. Иара убасгьы араҟа ирыҩуан 2000 метра ашьацқьа злаз аҽыццышәқәа. Урҭ рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Ҭемыр Чхьапелиа, аҩбатәи Витали Агрба, ахԥатәи Саир Гәынба. Кәтол ақыҭан еиҿкааз аҽыбӷаҟазаратә еицлабра амҽхак ҭбаамызт. Зҽалазырхәраны иҟаз акомандақәа уажәазы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, иааиуа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Дәрыԥшь ақыҭан иҟаларан иҟоу аицлабра аҽалархәразы ҳәа азгәеиҭеит Кәтолтәи аҽыбӷаҟазаратә еицлабра аӡбаҩ хадас иамаз Џьон Тапаӷәуа. Аҽыбӷаҟазаратә спорт амҩаԥгаразы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Арасаӡыхьи Кәтоли, иара убасгьы Гәдоуҭа араион иаҵанакуа аҽыбӷаҟазаратә командақәа быжьбеи командацыԥхьаӡа 200 000 мааҭ риҭеит аҳәынҭқарра ахьӡала. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, лаҵарамза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, амш аҩбатәи азбжазы ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 6-11, ҽынла 14-19 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еиқәшара», аурыс ҭыжьымҭа аҟынӡа абзиараз ҳәа шәаҳҳәеит.